moratuwa wa ka re go utlwe hangata ho feta hanyane le ha motho fela a ya kahlolong ho go batla ntho e bitswang paki hore a ka tlotla a paka hore na ebe hona le ntho ya e tsebang ka ena mme hona le paki tse tla be di hlaha ka bedi hona le dipaki tse hlahang di hore na yo ho luang ka ena na e fela taba tseo le nnete ho lua ka ena hoba le dipaki e a pakela nyane ena ho luang ka ena hore yena taba tse kang tseo ha di tsebe taba eo ke bopaki bo bang teng ngwana moratuwa wa ka mme bo a bewa ha ditaba di utlwahetse ebe bo nkwela ho ya pele he wena moratuwa wa ka e motle ya ratwang ke Morena Jesu Kriste mme re le batho le rona re lokela ho paka tsa tseo Morena Modimo a re etseditseng tsona re lokela ho paka hore na Morena Jesu o re etseditse eng o re entse eng o re lokisitse ha kae o re matlafaditse ha kae jwalo ka Morena Jesu Kriste ya lokileng lebitso la hae le bokwe haholo wena moratuwa wa ka e motle mme mantsibeng a letsatsi la kajeno wena moratuwa wa ka ke rata hore re tlo bua ka bopaki moratuwa wa ka bopaki bona le matla mme ke re bopaki eno e mo le ha ka tla fela a tlo paka hona o paka nnete kapa ntho e se nnete ha ditaba tsa hae ya ahlolang a ka utlwa ka ke tsona a kana dinka e le nnete so moratuwa wa ka hangata ho feta hanyane ha re fihla dikerekeng ka ho fapana re tla bua ntse o kwa hotel re pake ka Morena Modimo re fane ka bopaki moratuwa wa ka hantle bopaki bona le matla kae ke rata hore mantsibeng a letsatsi la kajeno re tlo bua ka matla a bopaki ke yona message title ya rona ya letsatsi la kajeno bopaki moratuwa wa ka re paka Morena Jesu re bolella batho ka Morena Jesu ya tshepahalang ka tsentle tseo yena le Morena Jesu a di entseng Morena Jesu ebe o ile a re tshwara kae re ka boela ra paka ka mo Morena Modimo ka Morena Jesu a fetotseng maphelo a rona ka teng hore na re ne re le batho ba neng ba phela jwang ba seng ba fetohile ba se ba sa phele ka tsela eo re neng re phela ka yona pele taba eo ke bopaki ba hore re bone hore Morena Jesu o a fetola ye mo paka hobane Morena Jesu a ile a mo fodisa ane a kula re sikena ono ho itswa ha e fole mme e sale Morena Jesu ke mo amohela sikeno ile a fola ha ke tsebe hore na ile ka qetella ke tsile jwang ho yona empa ke bona go se ke tsile taba eo ke la hloko ke Morena Jesu mme bopaki bibele re bo aha kereke bo a isa kereke ye mong ha paka dintho tse dingare ke ne ke le motho ya tjena pele ke kopana le Morena Jesu mme ka mora go Morena Jesu a fihle ke fetohile ke se ke le motho ya tsamayang ka tsela ena taba eo e thusa e mong e ka nna ba o ntse a lwana le yona boemo bo o ntse a leka ho tswa ha se bena ho tswa jwang empa ne a utlwa motho e mong a paka a re ke ile ka tshwareha ke sebe se itseng ka lokolwa ke Modimo mme Modimo a nka sebaka so taba ena le mong ya mametseng a othale a utlwa hore ntho ena eo ke etsang ya tloelleha mme Modimo a re thuse mena moratuwa wa ka e betse tsela pele hore ka bopaki tlholo e teng ka o paka fela hore Jesu ke Morena dintho tsohle tse sa hlongwang ke Modimo di kgona hore di tloe pela rona di balehe pela rona wena moratuwa wa ka e motle ya ratwang ke Morena Jesu Kriste haholo mme ke rata hore he mantsibeng ana letsatsi la kajeno he re be se re ya he lentsweng la Morena Modimo wena moratuwa wa ka e motle ya ratwang ke Morena Jesu Kriste haholo yona re tlo bala bukeng ena ya tshenolo kgaolo ya 12 ka temana ya 11 ba mo hlotse ka madi a konyana le ka lentswe la bopaki ba bona mme ha ba ka ba re letho ka bophelo ba bona le ho isa lefung ba mo hlotse ka madi a konyana le ka lentswe la bopaki ba bona mme ha ba ka ba re letho ka bophelo ba bona haleluya le ho isa lefung na Jesu Kriste ya lokileng re a leboha ka lentswe la hao re le badile ka jeno go le ipuelelle me re kopa le tswele pele ho ipuelela ho itoloka ka lebitso la Morena Jesu Kriste Morena amen moratuwa wa ka mona mo re balang teng
re bala ditaba tsa tsenolelo e leng ya fuwa moapostola Johane. Moapostola Johane re hopole hore ho ba apostola bana ba 12 ba morena Jesu Kriste, ba bang ba ile ba bolawa, ba bang ba thariswa, ba bang ba kgaolwa. Eno ke monga ile a khonywa bo mahlo a phewa ka ga oli, mme ya ba lentswe la modimo le ntse le mo bolokile. Mme mona o bua dipono tseo modimo a ile a mo senolela tsona, ya ba wa di bona. Mona ha o bala kgaolo nyena temaneng ya pele e bontsha ntwa e leng ya hlaha pakeng tsa malemanyoloi a lehodimo le ya bitswang Tarakone, Mikaele le Tarakone. Mme ntwa ena e ile ya hlaha moo ba lehodimo ba ile ba qetella ba joina Mikaele, ebe Tarakone le yena ba hae ba mo joina ba lwana. Empa ne Bibele mona mo re se re bala teng ere empa ba mo hlotse, haleluya, ka madi a konyana, ka madi a konyana le ka bopaki le ka bopaki ba bona, ka lentswe la bopaki ba bona. So mona moratuwa wa ka re bontsha hore tlholo yona e teng, re a hlola, mme hore re hlola ka ho ba le madi a morena Jesu. Ilo ha ba hona le ntho e re kgathatsang, hona le ntho e re imetseng ka lebaka la madi a morena Jesu, re kgona kapa re atleha ho hlola. Tlholo e teng ho bohle ba dumetseng modimo ka lentswe la bopaki ba bona. Ho ke ba mo hlotse ka madi a konyana, ba mo hlotse le ka lentswe la bopaki ba bona. Ha ba ka ba re letho, ha ba ka ba natsa letho ka bophelo ba bona ho isa lefu. Moratuwa wa ka ho hlokahala mme, ho hlokahala ntate ya ka tiselletsang lentsweng la modimo. Ke se ke ile ka bolela ka re bohle baratuwa bana ba morena Jesu, ba apostola bana ba bolauwe ka mekgwa e fapaneng, ba hlokofadi ba bang ba kgaola dihlooho, ba bang a fokolang haholo ba ile ba itlhokalla fela tjena. Ba yena yo re buang ka yena ho tu o ile a fuwa tsenolelo ya ba o tsamaisa di-step le di-step. Mona o ile a bona ntwa ene e tla, mme ho bala kgaolo ena ya tlase e bua ka hore ho na le nako yo o tla batla ho tlisa force ya hore ho reke batho ba na le nomoro ya sebata se tlisitseng ho arola batho le modimo, empa ne ba nang le madi a morena Jesu ba hlola. Bibele re ba mo hlotse ka madi le ka lentswe la bopaki ba bona. Mme ke rata hore re shebe taba ena bopaki haholo, ho paka hore morena Jesu ke morena, taba eo ke tlholo. Ho paka hore na morena Jesu o tlositse ka ya o isa kae, ke tlholo taba eo. Mme re a hlola ha re dutse ho morena Jesu. Bopaki bona le matla a ho fetola dintho tseo re di etsang. Bopaki bona le matla ka kerekeng ho paka, re na le matla o thusa motho e ngwana ntse a fokola, ha o montsha hore ke ile ka tsamaya tsela e itseng empa ne sale ke tshwarwa ke modimo ke fetohile. Mme a ka kgona ho atamela a re ke a bona hore o tsamaile leeto leo ke le tsamaileng. Moratuwa wa ka modimo o teng, modimo eo ya leng teng o teng o fetola, o teng o lokisa, o teng o tshwara bophelo ba mme, o teng o tshwara bophelo ba mohlankana, o teng o tshwara bophelo ba e mong le mong ngwana wa hae. Moratuwa wa ka ha o dumela morena modimo, moratuwa wa ka ha o dumela morena Jesu Kriste a fetola bophelo ba hao, a ka o lokisa. Hona le monna ya bitswang Paulosi o na ile a kopana le modimo e santsane le Saule, ya ba o kopana le modimo wa mo tshwara tseleng. Saule o nthodisesa letsatsing lona leo mohlana a kopane le modimo. Saule letsatsi leo ha le lebale hohle mana tsamaya teng, o na ntsa bua bopaki bona a re ke ne ke le tseleng ke fuwe lengolo wa tlepetsa ba Damaseka le ho ba tshwara ke ba tlise kwano, empa ne ha ke le tseleng le ntse la fihla. Ba bangata ba bona batho ba fetola ke taba ya bopaki bona bo Paulosi a neng a fana ka bona hore ke ile ka tshwarwa ke modimo. Moratuwa wa ka ho bohlokwa ho paka hore na morena modimo o re tshwere kae, hore na morena modimo o re fetotse kae.
Morena Modimo ya ba o re hlwebila ho kae ya ba o re ntsha ditleneng tsa emobe ba mo hlotse ka matla a lentswe la bona la bopaki ba mo hlotse ka madi a konyana tlholo e teng ho bohle ba dumetse Morena Modimo tlholo e teng ho ba paka Morena Modimo matla a teng ho ba dumetse lentswe la Modimo hobane lentswe la Modimo le ya fetola hobane lentswe la Modimo le ya matlafatsa hobane lentswe la Modimo ke kganya moratuwa wa ka lentswe la Modimo le lokisa dintho tseo ho sena motho ya ka di lokisang ha o dumela lentswe la Modimo ha o dumela lentsweng la hae o tlala ka matla o tlatswa ke ka matla ke Modimo moratuwa wa ka re lokela re ke re dumele re tseba hore Modimo o na le rona lentswe la bopaki ba rona re a hlola ka bopaki ba rona o bolella batho ka Jesu ya tshwarelang dibe ke bopaki o bolella batho ka mo Modimo a o tshwereng teng a o fumana teng taba eo e ka thusa ba bang ba bangata moratuwa wa ka Bibele a re bala e bontsha hore monna yona Paulosi le hane a tshwego ke batubi ba hae ba ntse ba mo tshwaretse bolela lebitso lena la Morena Jesu ntho e nngwe yo a neng a bua ka yona ke ne ke le tseleng ya ba lentswe la Modimo le ya ntshwara ka utlwa lentswe le ho lehetsa Saule o ntlhodisesa nna taba eo e ne e etsa hore le hane a tshwewe a ntse re ke batla go fihla ke ipuelele ho ya ka pele a nna ka bopaki ba ka ke bona banna ba bang ba ile ba ketella ba ntshwere ba nkisa ka gata mase ka mo ke ka fumana thuso teng mona o tiisa hore bo mme bo ntate ke ne hleke lwantsha batho ba buang tumelo ena jwalo ka lona ke ne ke le sera sa batho ba buang ka Morena Jesu empa ne ka letsatsi le leng kganya e ne nte le hare ya ba ke tshwarwa ke Morena Modimo hore tloela ho nsotla Saule tloela ho ntlhorisetsa hantle ho ntsekisang Saule Morena Jesu Kriste ya boko haholo jwale mona mo re balang teng Bibele e bua mantswe ana e re ka lentswe la bona ka bopaki ba hlotse ka madi ba hlotse ba mo hlotse ka madi a konyana ba mo hlotse le ka lentswe la bopaki ba bona ba mo hlotse mme ha ba ka ba re letho ka bophelo ba bona le ho isa lefu moratuwa wa ka madi a Morena Jesu ao Morena Modimo a re kwaelang ka ona Morena Modimo re sireletsa le hore baballa le hore boloka ka ona a re matlafatse a theolele madi ana Morena Jesu re a re lokolle mme a re tletse ka madi ana Morena Jesu re ba le matla le sebete sa ho paka hore Morena Modimo fela a sebetsa bophelong ba rona hore Morena Modimo fela a sebetsa a fetola bophelo ba ngwana wa motho ha o dumetse Modimo ka jeno o tia lentsweng la hae o matlafala ka lona Morena Modimo wa o namolena mona re ya hlola ke thuto ya hore tlholo yona e teng mo madi a Morena Jesu Kriste a leng teng moratuwa ba ka ntwa e ne le teng montwa ena e ne e tlile lefatsheng ena e ne le ba teng ya ba ho akgelwa Tarakone lefatsheng itse a fitla lefatsheng Tarakone a batla ho senya le ho athaka mosadi wa mobelei a neng a tshwere batho ba tla lopolla setjhaba ditlatlapong tsa emobe moratuwa wa ka Modimo ya matla ohle o thwe jwale ntwa ya e ba teng le hodimo Mikaele le manyoloi a hae a lwantsha Tarakone ya lwana a ena le manyoloi a yona empa ha ba ka ba hlola tshwama ntsena Satan la ka le ka ho lwantsha tlholo ya hae ke lefela la mafela mme ha ba ka ba hlola ha ba ka ba hlola ba ena le ditulo ha ba ka ba hlola ba eba le ditulo le hodimo ka lebaka la hore ba ile ba ha ba hlola mme ha ba ka ba hlola ba ba le ditulo le hodimo mme Tarakone a kgelwa e le noha ya kgale e bitswang diabolosi le Satan e thetsang lefatshe kaofela ya dihelwa ya lahlelwa ntle ya dihelwa lefatsheng le manyoloi a yona jwale ka utlwa lentswe ke monna ena wa fana ka bopaki ba tshenolelo ya hae hore jwale ka utlwa lentswe le leholo le lehodimong le re jwale ho hlahile poloko le matla le mmuso wa Modimo wa rona le matla a Kriste wa wona hobane mongosi wa bana ba bo rona ya neng a ba qosa pela sefahleho sa Modimo motshehare le bosiu o dietswe ba mo hlotse haleluya ba mo hlotse ka madi a konyana mading a konyana tlholo a iteng lentsweng la
la bopaki wa rona tlholo e teng re hlola ka o tlala ka lentswe la modimo lebitso la morena Jesu Kriste le boko haholo ntwa ena ene ile teng e hlaile ene e hlahetse bana ba modimo mme monna eno ha e senolelwa a e ngwala fatshe ho ngwala taba ena ntwa ene ile teng mme bo elelisa bana ba lefatshe hore tarakone Satane no ya khale o a khetse lefatshe mme o tjalaka mo o ntsa shao na ka metsa bo mama empane di ba rute taba ena le godimo Satane o sa hlotswe ha sana boemo le godimo ya nang le boemo ke Jesu Kriste ya halalelang Kriste o na le matla o ke bohle ba ile ba khotsa ba re ga nya iteng poloko iteng le godimo Obani ane ngakosa batho bana ba batho motsiagele bosibu ha saleyo Satane mosebetsi wa hae ke mokusi o rile a re kosa ka ntwena le yane empane morena modimo o hloka hore re tswele pele re hole Satane re ka mo hlola ka madi a morena Jesu re hloka hore re be anointed with the blood of the Lord madi a morena Jesu Kriste a lokollela motho ana le ditlamong tsa sebe ha madi a morena Jesu a fihla aya mulukisa aya motlatsa haiba Paulosi ane nga hlikifetsa lo lwantsha batho ba buang ka morena Jesu ka jeno re bua ka hena morena Jesu a ile a mo tshwara a ba mo yetsa morutwa wa hae morutwa wa ka le wena ka jeno ke kopa o be le tshepo hore modimo a ka o tshwara a ka o fetola hona le matla lentsweng la bopaki hona le matla ho bolelleng batho ka Jesu ya fetolang hona le matla ho bolelleng batho ka mo morena Jesu re fetotseng ka teng ha re tlohela re le jwalo ha morena Jesu a fihla o re lokisa a re phamise a re etse batho ba batjha ba ntjhafetseng a re apese matla a hae a re apese kganya ya hae a re fetokollo o ya lokolla morena Jesu o ya sireletsa morena Jesu dumela Jesu ya sireletsang dumela Jesu ya bolokang ke Jesu ya nang le matla o tla o fa kganya o tla o fa thabo ha o mo dumela ka jeno dinthong tsohle tse teng lefatsheng lena ha re ke re labalabele ho tla ho modimo he baballe madi a morena Jesu a re tloditsweng ka ona a morena Jesu Kriste a re tsholotsetseng ona bebele bua mantsena gore le rekue ka theko ye boima le rekue ka madi a morena Jesu moratwa wa ka re baballe o bana re rekue re ipapalle re tlaleng ka moya wa modimo re tlaleng ka kganya ya morena Jesu hobane re a tseba morena Jesu a le teng re a hlola ha re tselepele ho paka morena Jesu nako e dumela la ha e sa dumele he ne re Jesu re a tseba o lokile Jesu re a tseba hore ha o fetohe Jesu re a tseba hore o hlotse ke Jesu Kriste ya hlotseng o hlotse dintho tse ngata le ha le bue dinthong tsohle empane ha ona mo a ileng a fumana entse sebeteng Jesu o hlotse Jesu o entse bana ba hae hantle Jesu o lokafaditse bana ba hae Jesu ya lokile a ka o fetola le wena Jesu ya lokile a ka lokisa lelapa la hao Jesu ya lokile a ka lokisa molekane wa hao Jesu Kriste ya lokile a ka fetola di finances tsa hao Jesu ya lokile a ka re fa matla mantsibeng a letsatsi la ka jeno morena Jesu ya halalelang ore lentswe le haufinyana polelo e haufinyana mme re kantsha lentswe la bopaki ba rona ba re a hlola bebele mo re ba rileng teng e re ba mo hlotse ka lentswe la bopaki ba bona mme ha re paka botle ba modimo ha re paka boholo ba Jehova re tla hlola hobane Jehova o tla bana le rona re tla hlola hobane Jehova o tla ba re bolokile a re sireleditse a re file matla ba mo hlotse ka madi a konyana ba mo hlotse ka lentswe la bopaki ba bona tara kono o hlotswe yena no yeo ya kgale ya agetse ntle ke rapela ka lebitso la morena Jesu ya mo le mong a mohane modimo a re thuse a re fe matla a o hana diabolosi a ka twatla ka ntho tse ka dintlenyana hopola mlentswe la bopaki hopola madi a morena Jesu hopola theko yo rekueng ka yona tseba hore Satane hana letho o tlositswe mme tseba hore Satane ke monkusi wa rona wa re tlosa bosiu le motsiare bebele bua mantsena
o twe ka mora gore Satane a tlowe monna eno re jwale ka utlwa lentswe le legolo le hodimo le re jwale ho hlahile poloko moratuwa wa ka ha Jesu a fihla poloko e teng a re le matla le mmuso wa modimo wa rona le matla a Kriste wa bona gobane mongosi wa bana ba bo rona ya neng a ba qosa pela sefatlho sa modimo motseare le bosiu o di hetse o tlohile ba mo hlotse ka madi a konyana bo Mikaele ba hlotse le manyolo a hlotse tlholo e teng ba dumetse morena Jesu matla a teng ba tshepile modimo dumela Jesu ka jeno bophelo ba hao bo fetowe dumela Jesu ka jeno o tlatswe ka matla bebe le bua mantsena ere to ho monna lona bohle ba kgathetseng ke tlotla ke le imolla o ingwetse ke emore ratuwa wa ka tseba hore ka lentswe la bopaki tlholo e teng bopaki bo a re lokisa bopaki bo etsa hore ha o fihla o paka o bolella batho hore ke tshwaretse dibe ke morena Jesu Kriste ntho eo e fetwa security sa hao e fetwa tshireletso ya hao le ha o ka wawa le batho ba leng ba etsa dibe mo ba kgona hore ba o thuse ba re ande wena o ntate morutu ke ba pasa mona wena mmemo morutu ke ba pasa mona wena ngwana wa modimo ke ba pasa mona taba eo e fetwa tlholo e fetwa matla a hao re hloka modimo ya matlafatsang re hloka modimo ya namolela yena modimo yeo o tla o fa ya hae yena modimo yeo o tla o fa poloko ya hae yena modimo yeo o tla o fa tshireletso ya hae mo dumele ka jeno o tla fumana tlholo mo dumele ka jeno o tla fumana tokollo o ya lokolla morena Jesu a ka o ekeletsa ka matla a ka o fa ganya a ka o fa tshireletsego ha o mo dumela ha o dula lentseng la hae ba mo hlotse ka lentswe la bopaki ba bona ba mo hlotse ka madi a konyana ho na le madi a tswileng me madi ana bohle kaofela re na le kabelo me ha re dumela morena Jesu ka jeno re fumana tokollo e feletseng dumela Jesu o bolokehe dumela Jesu o fumane matla a lentswe la modimo bopaki bo teng bopaki bo o bo tshwereng ha o lokollela bo fa kereke e ka thuseha e ka ahea mo moratuwa wa ka ho a hlokahala hore re pake go modimo re tlositse hore ke ne ke tsamaya ka maoto ka jeno ha ke sa tsamaya ka maoto ke ne ke dula mo ke hirileng empa ne sa le morena Jesu a fihla ke tloile ke bona pheto na ebe ha ona pheto e bonang ha e sa le wa moela morena Jesu ha o ka qamaka wa sheba o tla bona gore le ngakeng o no le motho ana kula gafetsa o so bala gona o dia kula ha kae o so bile o lebetse go la ka wa kula gobana morena Jesu ha fihla wa fetola wa tseba go no sokola ngwana ha e sa le wa moela morena Jesu o fumana taba yo ke bopaki o fana ka bopaki bo o thusa e mong ngwana eno ya neng a tseba hore ke na le bothata ke a bona hore ke nka fumana ngwana empa ne tseba moratuwa wa ka hore modimo ya lokile modimo ya tshepahala modimo ya matla ohle o re Satane o dietse me Satane ha tloa bophelong ba rona poloko e ba teng ganya e ba teng phomolo e ba teng ho bohle ba dumetseng modimo re boka modimo ka botshepei bohle re boka modimo ka borona bohle kaofela moratuwa wa ka bopaki bona le matla bona le matla o fetola dintho bona le matla ho sireletsa yo yena ya paka go re le ba ntho ana ntsa ka na wela ho yona empa na re tse ke rwetse batho re ntho ena ke ikwetse ntho eo e fetwa security sa hae so moratuwa wa ka ho paka ke ntho ya bohlokwa haholo ha re pakeng modimo a re pake gona modimo re etseditse eng o re thusitse ha kae o re tlositse kae a re beya kae ha re tshepe modimo re dumele morena modimo hobane modimo o tla re apesa matla a hae morena modimo o tla re apesa ganya ya hae tholo e teng mo mading a morena Jesu tholo e teng ho ba dumetseng Jesu ya halalela tholo e teng ho ba tshepile modimo ya halalela tshepa modimo dumela modimo o tlo bona ha o apesa ka lerato la hae moratuwa wa ka Jesu ha le teng Jesu ha le teng o fetola bophelo ba ngwana wa motho dintho tsohle di a loka dintho tsohle di tsamaya hantle ha re amohele morena Jesu hore re tle re hlole re apese matla a matjha moratuwa wa ka bopaki
bo na le matla, bopaki bo nang le bona bo ka thusa e mong ngwaneno, bopaki bo nang le bona bo ka thusa bana beno, bo ka o thusa le wena ka o paka hore ke ne ke le letawa ha ke sa tawa, ke se ke bone dimpe tsa botai. Taba ena e ka thusa e mong a tseba hore le hana ka bogalla ha kalwa ke ba hlola tsamaya moo dintho tse ngata tseo Modimo a re lokolotseng ho tsona. Ke ne ke le kgopo, ke ne ke sa kgone ho tshwarela, ke ne ke nka batho ka pelo, ke ne ke le mona, empa Morena Jesu o ntlokolotse. Kajeno e sale ke tlohela ho ba mona, kajeno e sale ke tlohela ho ba kgopo, ke bona dintho di ntse di nketsahalla. Taba eo e ka thusa e mong ngwaneno ya ntseng a tshwere ba bang ka pelo. Moratuwa wa ka, Bebele e bua mantsana e re le haeba ona le komang le ngwaneno lokisang ditaba, mme Bebele e re ha ne re tlile pela Modimo impana Bebele e re tlohong re lokise ditaba. Morena Modimo a re tshwarela dibe tsa rona, a re fetola, a re apesa ka matla a hae. Dumela Modimo, tshepa Modimo o tla o fa kganya, hobane Jesu Kriste ya lokileng ha o kwaela ka kganya ya hae, a o boloka, a o sireletsa, a o matlafatsa, o ya hlola. Tlholo e teng ha re dumetse Morena Jesu. Moratuwa wa ka, dumela Morena Jesu o tlo bona ha o bolokeha. Moratuwa wa ka, dumela Morena Jesu o tlo bona ha dintho tsa hao di tsamaya hantle. Moratuwa wa ka, dumela Morena Jesu o tlo bona ha Morena Jesu a lokisa dintho, a o fa thabo, a o fa kganya, a o lokisa, a o phahamisa. Wa kgona Morena Jesu ho lokisa motho, o ya kgona Morena Jesu ho matlafatsa ya fokola, o ya kgona Morena Jesu ho ekeletsa e mong le mong matla hae. Tshepa Modimo, dumela Modimo o tla o apesa ka lerato la hae, o tla o apesa ka kganya ya hae, hobane Jesu Kriste ke morena, hobane Jesu Kriste ke mmoloki, hobane Jesu Kriste ke matla a rona. Mo re fokolang teng Morena Jesu wa ka a re lokise, mo o hlokang bophelo bo botle teng Morena Jesu wa ka o fe bophelo bo botle. Dumela Jesu moratuwa wa ka, tshepa Morena Jesu, hobane Morena Jesu ha le teng bophelo bo botle bo teng, kganya yohle e teng, tshireletso yohle e teng. Mema Morena Jesu, mema Morena Modimo dinthong tsohle tsa hao, mme o tla tla o di etsahatseng. Moratuwa wa ka Morena Jesu a bokwa haholo, bopaki bo na le matla. Ha re bolelleng batho ka seo Morena Jesu a re etseditseng sona, mme yena le Morena Jesu o tla re thusa, o tla re apesa ka mohau wa hae le ka matla a hae. Ha o hloka bona thuso, bolela dintle tseo Morena Jesu a o etseditseng tsona, o tla hlola bopaki ke matla. Bebele mo re ba dileng teng e re le lentswe la bopaki ba bona fela le ba hloletse, re hlolelwa fela ka lentswe la bopaki, mme Satane re ka mo hlola ka lentswe la bopaki, polelo tsa bopaki ba rona hore Jesu o hlotse, Jesu o phahame, Jesu o dutse letsohong le letona la Modimo Ntate, Jesu o eme letsohong le letona la Modimo Jehova wa rona. Jesu ke moetsi wa dintho tsohle, ke yana le teng pele ntho di ba teng, ya ntsa le teng le kajeno, ya sa fetohe, ya tla dula le teng. O ntsa bitsa e mong le mong wa rona o re tohong ho nna lona bohle kaofela ke le imolle, ke le kgatolle, ke le apese matlaka, ke le apese kganyaka. Modimo a ka o etsa hantle, Morena Modimo a ka o lokisa, Morena Modimo a ka o fa thabo, Morena Modimo a ka o fa tokollo, a o lokisa, ya ba o tla ka matla hae. Moratuwa wa ka, dumela Morena Jesu, tshepa Morena Jesu o tla o apesa ka lerato la hae, o tla o apesa ka kganya ya hae, mme tlholo e teng ho bohle ba dumetseng Morena Jesu Kriste. Moratuwa wa ka, mantsiweng a letsatsi la kajeno o ka re ntate Thuba, ke a utlwa ke hloka ho sokoloha, ke hloka ho baka, ke hloka tshwarelo ya dibi, ke hloka Morena Jesu Kriste le Morena le moboloki le mophirisi wa bophelo ba rona. Moratuwa wa ka, ke ka kwala tshebeletso ya letsatsi la kajeno ke so fe monyetla he wa ho amohela Morena Jesu e le Morena le moboloki le mophirisi wa bophelo ba hao. Ke kopa ha o batla ho amohela Morena Jesu Kriste e le Morena le moboloki le mophirisi wa bophelo ba hao, ke kopa ntsha le morao ka mantswe ana. E re Morena Jesu Kriste, kena ka pelong yaka, kajeno ko etsa Morena le moboloki le mophirisi wa bophelo ba ka. Ke kopa o mfetole Morena, kajeno ke bakela dibetsa ka tsohle, kajeno ke bolela ka molomo wa ka hore ke sebopua se setjha, ke hauhetswe ke Morena Jesu, ke ngwana wa Modimo. Kajeno ke bua ka molomo wa ka ke re Jesu Kriste ke Morena. Kajeno ke dumela pelong yaka hore Morena Modimo mo tsositse bafung ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Ntate, nka amohela ka hara mmuso wa hao, ka ntle ho wena ha ke letho, ke hloka thuso ya hao ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen.
Morena Jesu Kriste lentswe la hao ke ena peo e wele e wetse mobung o motle ntate re a leboha ka e mole mo nyentseng qeto ka jeno ya ho tsamaya le wena ka botjha re kopa re thuse o re tataisetse tseleng ya ho loka ha hao ka mehla ka lebaka la lebitso la Morena Jesu Kriste morena amen. Moratuwa wa ka Morena Jesu Kriste a o etse hantle haholo morena modimo a o boloke a o sireletsa wa pese mohau wa hae le kganya ya hae ka jeno a ba o ntse o nkile qeto ya ho amohela Morena Jesu e le morena le moboloki le mophirisi wa bophelo ba hao. Moratuwa wa ka batla kereke e buang ka lentswe la modimo le le jwalo e buang ka lentswe la modimo le le jwalo moratuwa wa ka e sa o tshepise letho le tshwarehang ha e se Morena Jesu Kriste fela. Moratuwa wa ka haeba o na le monyetla o kgona ho fihla matamong a Thetsane ke a o mema ho tlo sebeletsa le rona mona moratuwa wa ka matamong a Thetsane tshebeletsong ya The Great Tabernacle Church re ba le tshebeletso ka Laboraro horeng ya bohlano mantsibua horeng ya botshelela mantsibua ho isa ho ya bosupa re betse re ba le tshebeletso Sontaha se seng le se seng 8:30 to 9:00 le thapelo ka 9:00 ho isa 12:00 tshebeletso ya akaretsang ya qala. Moratuwa wa ka ke a o mema hore tlo sebeletse le rona mona tshebeletsong ya The Full Gospel Church of God matamong a Thetsane The Great Tabernacle tla sabeta pele ba ntate wa ka ntate moruti Dr. Jaka haeba o sa tle kopa ba tla tshebeletso ya The Full Gospel Church of God pela hao mo tla sabeta pele ba ntate moruti Dr. Jakane mme ha o fihlile teng o tla utlwa mo bolelwang efankgedi ya pako le tshwarelo ya dibe o sa tshepiso le thole tshwareyang ha e se Morena Jesu fela ya fetolang bophelo. Moratuwa wa ka Morena Jesu Kriste a o etse hantle a o hlolele a o hlonolofatse mme hape he moratuwa wa ka ke kopa o kene Facebook mo hona jwale o se chatela Thulo o nketsetse molaetsa hore ntate Thulo ka jeno ke nkile qeto ya ho amohela Morena Jesu e le morena le moboloki le mophirisi wa bophelo ba ka. Morena Jesu a o etse hantle haholo a o hlolele a o hlonolofatse wena moratuwa wa ka le bantlo ya hao o bone mo ha o bone kganya pela Jehova wa rona ya lokileng ya tshepahalang dumela modimo tshepa modimo o tla hlola ke go parya mele tlhonolofatso. Morena Jesu Kriste modimo ntate modimo mora modimo ya o halalelang a re hlonolofatse mme a re boloke a re gantse sefahleho sa hae mme a re hauhele a re teletse sefahleho sa hae ho rona mme a re fe kgotso. Mohau wa morena wa rona Jesu Kriste lerato la modimo ntate kopano matsebiso le moya o halalelang di boloke e mong le mong wa rona ka mehla yohle ka lebitso le matla la morena wa rona Jesu Kriste re a leboha ntate amen and amen. Moratuwa wa ka Morena Jesu a o etse hantle haholo a o hlolela a o hlonolofatse a o apese mohau wa hae a o fe kganya ya hae hopola hle ka mehla yohle ha o fumane sebaka paka Morena Jesu Kriste e ka ba bolella batho ka Morena Jesu ya lokisang batho tseba hore o so le ambassador ya Morena modimo hohle mo tsamayang teng mosebetsi mo sebetsang teng hohle lapeng le lokong o ambassador o emetse modimo buelela Morena modimo ka mehla ka dipolelo le ka diketso le wena moratuwa wa ka dintho tsohle tso di etsa ibetse tlotlisa Morena modimo we are ambassadors of Christ wena moratuwa wa ka mme gohle mo re leng teng ha re emele Morena modimo ka bohlweki le ka kgalalelo re phielle ho etsa botle ka mehla yohle le ka dinako tsohle ha se ke ga lebala hle hore bopaki bona le matla ba mo hlotse ka madi a konyana le ka lentswe la bopaki ba bona. Morena Jesu a re etse hantle haholo re hlolela re hlonolofatse wena moratuwa wa ka bolokwa ke modimo sireletswa ke yena tiiselletsa lentsweng la modimo mme Morena modimo o tla o atlehisa dinthong tsohle.